Il galope dans l'obscurité sur un cheval noir. Sa silhouette se dessine dans le brouillard, et si vous le voyez, il est déjà trop tard. Il n'a pas de tête, mais il a un but, retrouver la sienne, ou prendre la vôtre. L'histoire du cavalier sans tête terrifie depuis des générations, mais ce que peu de gens savent, c'est que son origine n'est pas qu'un simple conte. Derrière cette légende, il y a une histoire bien plus effrayante qu'on ne l'imagine. La légende du cavalier sans tête est l'une des plus célèbres du folklore occidental, immortalisée dans la littérature et le cinéma. La plupart des gens le connaissent grâce à la légende de Sleepy Hollow, écrite par Washington Irving en 1820. Dans cette histoire, un soldat essois perd la tête au combat pendant la guerre d'indépendance des États-Unis et revient sous forme de spectre vengeur, semant la terreur dans un petit village. Mais ce que beaucoup ignorent, c'est que la figure du cavalier sans tête est bien plus ancienne que Sleepy Hollow. Ses origines remontent à des mythes européens qui ont traversé les siècles, et dans certaines cultures, on croit encore qu'il rôde dans la nuit. L'une des origines les plus anciennes de cette légende se trouve en Irlande, avec le Dullahan. Cet être spectral est décrit comme un cavalier sans tête qui chevauche la nuit, tenant son propre crâne dans une main et un fouet fait d'épines dans l'autre. Sa tête, illuminée d'une lueur surnaturelle, lui permettrait de voir à des kilomètres dans l'obscurité. On dit que lorsque le Dullahan prononce le nom de quelqu'un, cette personne meurt immédiatement. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. En Allemagne et en Scandinavie, on raconte que des chevaliers décapités sur le champ de bataille revenaient hanter les vivants. Dans certaines versions, ces cavaliers maudits ne cherchent pas seulement leur tête, mais enlèvent aussi ceux qui croisent leur route pour les entraîner dans l'au-delà. Lorsque les colons européens sont arrivés en Amérique, ils ont emporté ces légendes avec eux. On raconte qu'à l'époque de la guerre d'indépendance, certains soldats essois, des mercenaires allemands engagés par les Britanniques, ont été tués et enterrés sans leur tête. La peur que leurs âmes ne trouvent jamais le repos s'est rapidement répandue. C'est cette histoire qui a inspiré Washington Irving pour écrire Sleepy Hollow, fusionnant le mythe européen avec le contexte américain. Mais le plus effrayant, c'est que même aujourd'hui, certaines personnes affirment l'avoir vu. Dans plusieurs forêts aux États-Unis, en Irlande et en Allemagne, des témoins racontent avoir entendu le galop d'un cheval au loin, sans voir personne. Certains disent avoir aperçu une silhouette sombre, chevauchant à une vitesse terrifiante, avec une étrange lueur, là où sa tête aurait dû être. À New York, près de la région où se déroule Sleepy Hollow, des visiteurs racontent avoir perçu des ombres étranges et des bruits inexplicables dans la forêt. En Irlande, certaines routes isolées sont évitées la nuit, de peur d'y croiser le Dullahan. La légende du cavalier sans tête a évolué avec le temps, mais une chose reste constante, la peur de l'inconnu, de ce que nous ne pouvons pas expliquer. Que ce soit en Europe, en Amérique ou ailleurs dans le monde, l'image d'un spectre décapité galopant dans la nuit continue de hanter ceux qui osent y croire. Alors, dites-moi, pensez-vous que tout cela n'est qu'un simple mythe, ou la prochaine fois que vous marcherez seul dans une forêt sombre et entendrez un cheval galoper au loin, oserez-vous vous retourner